Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, быһа холбонууга саха сатаабата суох биэриини көрөҕүт. Бүгүн таһаарыыбытыгар Үктэл иистэнньэҥнэр түмсүүлэрэ төрүттэммитэ 10 сыллаах үлэлэрин түмүгүн сырдатыахпыт. Онон биһиги биэриибитин көрүҥ уонна саха далбар хотуттара тикпит маанылаах оҥоһуктарын сэргээҥ, сыаналааҥ. Үтүө күнүнэн Людмила Петровна. Үтүө күнүнэн. Дьэ бу 10 сыл устата эһиги түмсүүгүт элбэҕи айан оҥорон таһаарда дии. То мин бу түмсүүбүн 2015 сыллаахтан хаҕалаабытым. Уон киһилээх кыра группаттан хаҕаланан сылаайаттан баҕалаахтара биллэн иһиннэр сылаайа дьону дьон кэлэн кинилэри үргүччү хаалан эбиллэн-эбиллэн бу быйылгы дьылбытыгар биһи сүүстэн тахса киһи буолан турабыт. Бу түмсүүбэр аҕыс көлүөнэ иистэнньэҥнэрдээхпин. Ол ата сыллата кэлбиттэринэн кинилэр бэйэлэрэ туспа кылаас курдук бэйэлэрэ группа буолан хаалан иһэллэр уонна хас сырыы айыттан саҥаттан хаҕылыыр буоланнар били таһымнара эмиэ араас-араас буолар. Ол гынан баран бу уон сыллаах түмүкпүтүгэр биһи үрдээх бэйэбит даҕаны бу быыстапкабытынан астынабыт. Тоҕо түргэн чахчы сэргэх Маннык оҥоһуктары таһаарбыппыт бу дьонум сэргэним иистэнньэҥнэрим таһаарбыттарын бэйэм да көрөн олуһун диэн үөрэбин уонна то ол туһунан ол онтукабытын барытын дьоммутугар сэргэбитигэр көрдөрөр бу аҕалан туруорабыт. Быыстапкабыт үс тутуллаах оҥоһуллан тахсыбыта улахан аҥарын бу иистэнньэҥнэр үлэлэринэн толордубут араас хайысхаларынан Онно паннолар да бааллар, кыбытыктаах тигиилэр да бааллар, ат симэхтэрэ да бааллар, бытархай маллар да бааллар. Иккис тутулум диэн бу бэйэм үлэлэрбин аҕалан туруорабын. Оттон маастар киһи буоларым быһыытынан эмиэ ким эрэ баар билбэт киһи баар буоллаҕына оттон суола иһэ хайдах эбитий диэн. Уонна то үһүс ыалдьыт үчүгэй баай экспонаттаахпын бу быысыпканнан оҥоһуллубут карта диэн. Бу картаны буллаан оттон бу үктэл түмсүү дьону тикпэтэхтэрэ буолуох атын группа ол гынан баран бэйэм илиим суолум илиим илиим суола баарын иһин ити кинини ыалдьыт оҥорон маннаҕалан туруорабын ол оннугар бу бэйэм иистэнньэҥнэрим үрдээх үчүгэй арт-объект диэн бу саха дьонун таҥыннаран иннигэр туруоран кэбистилэр Людмила Петровна, дьэ көрөөччүлэрбитигэр бииртэн биир кэрэ үлэлэри билигин сырдатан иһиэххэ. Онуоха дьэ бу диэки кэллэхпитинэ араас паннолар бааллар эбитчи. Оттон сайдыы барыахтаах диэн өрүү этэллэр. Били традицияҕа олоҕурбут эн бэйэн төрүт үгэскэ олоҕурбут үлэлэри билиэхтээххин, сатыахтааххын, ол баазатыгар атын хайысхалары эмиэ айан таһаарар кыахтааххын. Ону бу биһиги кэнники бу сүүрбэ сыллаахха эмиэ хабыс саҥа идеяны киллэрэн саҥа проект быһыытынан бу урууну суруктары панно гынан таһаарыы курдук идея кэлбитэ. Ол онон дьэ бу биир группаны үлэлэтэн бу маннык урууну суруктары, урууну алгыстары диэн ааттаах проегы киллэрдибит. Онно туох олох буолбутай диир буоллахпына бу миэхэ группам иһигэр наһаа үчүгэйдик бу теманы арыйар, интэриэһиргиир, дириҥник үөрэтэр дьоннор бааллар. Ол олор тылларын биһи истиэхэйин дии. Нина Афанасьевна, дьэ бу урууна суруктара ханна хоруллан тураллар эбиттэрий уонна ис хоһоонун туһунан кылгастык кэпсиэххэ эрэ. Үтүө күнүнэн. Бу урууна суруктары Гаврил Васильевич Космофонтов диэн үөрэтэн этнограф учуутал этнограф учуонай үөрэтэн саҕалаабыт эбит. Кини буоллаана өссө Иркутскайга үлэлии сылдьан 1927 сыллаахха научнай доклад оҥорон наукаҕа билиһиннэрбит. Ол билиһиннэрэ сылдьан кини бу урууна суруктар барыта сахалыы суруллаллар эбит сахалыы ааҕыллаллар эбит диэбит. Бу суруктар бастаан бу биһи Лена туохпутугар очуостарыгар уонна Иркутскай Байкал очуостарыгар битиллибиттэр. Бу битиллиилэри бастакытынан үрүн ойууттар оҥорбуттар. Кинилэр буоллаҕына урук уохара диэн краска уох буолан сүөһү, ынах сүөһү үөһүгэр көхсүтүн хойуу хаанын холбооннор кыһыл суругунан суруйаллар эбит. Кэнники уустар таастарга, таас очуостарга битийэннэр хаалларбыттар эрэ билигин хаалан турар. Ол бу булгунньахтаах очуостарыгар бааллар. Онтон дьэ бу кылгас тылбастаан иһитиннэрдэхпитинэ туох диэн суолталааҕый, ис хоһооннооҕуй бу халлаан күөх? Бу Ксенофонтов үлэтин былаана Первошапкин Андрей Иванович Айыҥа өссө халкы үөрэппит. Үөрэтэн баран бу туохтар руна суруктара суруктара барыта сүһүөхтэр эбит диэн. Сүһүөхтэр эбит диэн кини саҥалыы силлабарий оҥорбут. Ол силлабарийданан туһанаммыт биһиги дьэ бу билигин бу руна суруктара ааҕабыт, үөрэтэбит уонна бу алгыстары олохпутугар туһанабыт. Бу алгыстар туохтара кистэлэҥнэрэ диэн үөһээ айыылары кытары силбэһэн бу тулалыыр эйгэбит тигэр атын күүстэр баалларын туоһулаан кини бу дьоҥҥо эйгэҕэ үлэлии турар. Холобура бу биһиэхэ наһаа үчүгэй бу панно бар. Бу холобура бу биир знак бу холобура иис бу кэнниттэн барыта оһоруллар оруна бу иис бу уус харыстас диэн буһуруйбуттар. Иис уус харыстас. Ол синтириэһин Оччотугар буоллаҕына бу руна суруктара биһиги дьиэбитигэр харыс-хал буоланнар туруохтаахтар буоллаҕа дии. Хас биирдии саха механыахпар бэйэтин өбүгэтин суругун-бичигин билиэхтээх, онно буллаана бу алгыстары отон туһаныан сөп буоллаҕа дии. Людмила Петровна, онтон дьэ бу ханнык техниканы туһанаҥҥыт эһиги бу паннолар оҥордугут? Бу панноларга ити биһиги мин бэйэм экспериментируйдубун эксперимент курдук ону маны туттарбын наһаа сөбүлүүбүн. Ол иһин была бу рельеф диэҥҥэ бэйэм интэриэстээх этим төрүкү эдэр сааспыттан. Онон была бу биһи рельеф диэн таҥаска киириэн сөптөөх холобур ити резьба по дереву курдук эмиэ рельефтэр таһаарыахпытын наһаа баҕарбыппыт. Ол, ол түмүгэр былыбдьы буруону хоругуоччаҕына биһи уруйан таһаарар кыахтаахпыт дуу диэн баран бу сукунаны туһанан барыта илиинэн тигиинэн бу суруктары дэ биһи таҥаска битийэн таһаардыбыт. Бу былыргыннан кырдьык даҕаны оннооҕор хабылыкка маннык суруктары түһэрэллэр эбит. Бу оҕо оонньуу олорон бу алгыһы көрөн Кини ол ис хоһоонун бэйэтигэр ылынан дьылҕатын кини ол хайысхатынан тутуо диэн оннук итэҕэллээхтэр эбит өссө. Онон салгыытыгар бу композиционное построение диэннээх ол онно үрдээх үчүгэйдик ити ис хоһоонун арыттараммын бу иистэнньэҥмэр оҥотторбутум. Онтон бу бөлтөркөйдөрүн хайдах таһаарбыккытый? Бу бөлтөркөйдөрүгэр буоллаҕына хайаан да анныгар ол аата таҥас анныгар туох эрэ кытаанах киириэхтээх оттон биһиги өттүбүтүгэр була ол шнур диэн буолар ол бу шнуру биллэн турар икки өттүттэн күөйэ хаайдахпытына оччоҕуна кини бөлтөйөн тахсар ону дьэ үчүгэй баатык биһи бэйэбит саппытынан араас ньымаларынан киэргэтэн эбэн сабан холобура араас интэриэһинэй туохтара буквалары даҕаны буоллун оһуордары да таһаарабыт ону салгыы эмиэ атын панноларга көрүөхпүтүн сөп. Манна көрдөхпүтүнэ бу коллекция 10 панноттан турар эбитти. Ати аҥардас урууна суруктара 10 10 үлэ тахсыбыта. Салгыы былаана бу сюжа олох атын группаҕа, олох атын группаҕа бу мен маллаах иһитим диэни оҥоттордум. Ону ити холобура 3D диэҥҥэ билин наһаа тардыһабыт. 3D диэн били хайысха бар дии эмиэ оҥорорго ону барыта наһаа көнө буоллаҕына эмиэ хайдары ылынарга арый тутах дуу диэммит биһи дьэ аны объем биэрэр сыалтан дьэ бу араас техниканы холбоон бу маллаах иһиттэр оҥордубут салгыы өссө атын группаны үлэлэппитим бу же техниканнан олор була бу сахабыт сирин оһуорун кэрэтэ диэн бу түөт паннону оҥорон тураллар ону эмиэ көрөргө курдук ортоку оһуордара уонна ити күрүөлэрэ барыта ити рельефнэй үрдэтиилээхтэр сөп. Бу витриналарга булаттым, бытаххай маллартан бу бэйэбит кэтэһдьэрбит курдук холобура саҕалар саҕаларбытын туруордубут, араас түүлээхтэн суумкаларбытын туруордубут. Онтон бу улахан витрина буоллаҕына бастакы быйылгы кэлбит дьоммут үлэлэрэ, иккис үлэлэрэ. Бу иккис үлэлэригэр жоҕуруону кытта үлэлииллэригэр холоро техникатын үчүйдүк сөпкө үөрэтэн, оҕуруотун наарын көрдөрөн биэрдэххинэ толкуйун, ол толкуйун киллэрэн биэрдэххинэ, оччоҕуна кинилэр хуманнык таһымнаах үлэлэри тутатына оҥорон таһаараллар. Людмила Петровна этэллэр дии хас биирдии саха дьахтара иистэниэн сөп диэн. Итиннэ эн төһө сөпсөһөҕүнүй? Сөпсөһөбүн. Олох сөпсөһөбүн тоҕо этэргин киһи ис ис кыаҕын аһа элбэх киэҥ аһа олох хатаабат да дьоннор миэхэ хүннүнэн хатаабат дьоннор кэлэллэр уонна хүрэх хүрэх баҕата диэн бар бу хүрэх баҕата баар буолааны кыаттарар эбит кэмин эрэ таайыахха наада бу манна була витринаҕа Бу уже мөһүүрэ сабанан тигии үлэлэрбитин көрдөрдүбүт. Ону көрөргө курдук бу төрдүн хантаметрдаах үрдүктээх бу мааныга кэтиллэр сахалыы оһуордаах. Туохтарбыт үтүлүктэрбит тураллар, буктаах соҥҥо диэн кэтиллэллэр. Ону кытта то икки витрина бу хаттык таҥастарбыт эмиэ бүтүннүү мөһүүрэ сабынан быысыпкаланан тураллар. Бу барыта илии үлэтэ. Үксүлэр ыйытааччылар массыына дуо диэн биир массыына үлэтин туттубаппыт. Олох туттубаппыт, барытын оһуордарбыт биһиэнэ илиинэн буолаллар. Салгыы барар буоллахпытына бу манна Бу ат симэҕин блога турар. Ат симэҕин толору комплектарыйанан тураллар. Эмиэ бу иитиллээччилэр, уһуйуллааччылар үлэлэрэ ону кытта бу үс араас биһиги буктаах сону көрдөрөн туруорабыт. Арааһынан мин ото учуутал киһи наар тиидик араарабы сөбүлүүбүн. Оннуттан аппликационнай доһуордаах баар, традиционнай да баар уонна кыбытыктаах аттарын тигиилээх. Бу маннаттан традиция ордук барсар ити буолаллара витринабытыгар түөс киэргэллэрэ сыталлар, ол атын араас үтүлүктэр сыталлар. Оттон бу үөһээ өттүгэр булаана дьэ бу бастакы кэлбит дьоммут аан бастакы үлэлэрэ диэҥҥэ бу илиилэрин киһи сөпкө тут көрдөрөн ыйан-кэрдэн биэрдэҕинэ бу маннык үлэлэр таһаарыан сөптөөх эбит диэн биһиги билигин олох чопчу билэбит. Онтон дьэ бу дьахтар төһө иистэннэҕинэ бу соҥҥо сону тигэ үөрэнэр эбитий төһө элбэхтик иистэннэҕинэ? Ити сону тигиигэ били санаа бөҕө бөҕөргүүрэ наада эбит. Ис туругун эйиэнэ иистэнэн-иистэнэн сүрдээх элбэх навык опыт ыллаххына, оччоҕуна бөҕөргүүр. Ол аата эн сатыырын элбэх буолуохтаах, эн элбэх технологияны билиэхтээххин. Бу сииктэрин ханна үлэлииллэрин, хайдах үлэлииллэрин барытын быһаарыахтаах, быһаара үөрэннэххинэ, оччоҕуна кэмниэ кэнэҕэс 5-6 сылынан бу маннык улахан үлэҕэ киһи сананыан сөп. диэн. Салгыы бу өссө биир блогу көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт. Дьэ били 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 рельефная техника диэммитигэр бу көмүс үрүҥ күн көмүс оһуордара диэн сыалай серия. Оннуттан бу Валентина. Дороголорун. Ата бу коллекциябыт аата көмүс күн оһуордара диэн. Хайа баҕарар норуот оттон биллэн туран күҥҥэ сүгүрүйэр. Ону таҥаска түһэрээрибит, холобура бу бастакы үлэбит бу оттотуор турааччы Людмила Петровна өссө 15 сыллаах оҥорбут эбит. Ити үлэни көрө-көрө биэн хамсыырар этибит, олох хамсыырар аҕай этибит. Онтон буолла бу дьэ 24 сыллаахха бу хас да группа киһитэ холбоһоммут бу маннык коллекция таһаардыбыт. Сөп, манна буллана эмиэ рельефнай техника туттуллан турар, ити кэпсэммитин курдук. Уонна буллаҕына бу дьыл кэмин көрдөрөр курдуктар дии. Бары араас-араас ааттаахтар. Бу холобур сайын диэххэ сөп, бу күһүн диэххэ сөп, саас диэххэ сөп, күн күн кэрэтэ туох диэний күн күн кэрэтэ диэн чэтинник бары ааттаахтар. Уонна тон ким хайдах хайа маастар хайдах бэйэтэ күнү көрөрүн оннук дьүһүйэн таһаарар. Онтон мин көрдөхпүнэ ордук айылҕа өҥнөрүн эһиги сөбүлээн туттар эбиккит дии. Оннук аха. Ким хайдах баҕарарынан, онно ким көрөрүнэн айылҕа өҥнөрүн бары туттабыт аха. Сөп махтанабыт. Дьэ салгыы бу диэкки барабыт. Аха манна эмиэ бииртэн биир кэрэ оҥоһуктар ыйанан тураллар. Мирослава үтүө күннэн. Эһиги бөлөх дьэ тугу айан тутан таһаардыгыт? Бу атын маастардартан Эһиги иискит туох уратылааҕый? Түөкүннэн биһиги бу үктэл бөлөххө үөрэммиппит үһүс сылбыт буолар. Манна аан бастаан икки сылбытыгар илиибитин сөпкө тутарга, араас иистэргэ, сииктэргэ үөрэнэбит. Ол онно үөрэнэ сылдьаммыт икки сылбытыгар бу Аал Луук мас диэн паннону тикпиппит. 84 84 размердаах уонна Якутия мастеровая диэн 15 республиканскай быыстапкаҕа кыттан диплом аатын ылбыппыт, онтон олус диэн үөрэбит. Аны бу хорудахпыт буоллаҕына Ааллук маска ким хайдах көрүүтүнэн диэн истэнньэҥ бэйэтин көрүүтүнэн ис санаатыттан, дууһатыттан айан таһаарар. Аны бу Ааллук маспыт буоллаҕына маннык көннөрү тигиирэ буолбатах, биһи оҕолорбутугар, сиэннэрбитигэр алгыс курдук хаалларар үлэбит. Аны манна көҕүөр даҕаны ойуутун эмиэ туһаныахха сөп. Көҕөр ойуутугар холобур икки аҕа ууһа бэйэ-бэйэтин кытары холбоһоннор, өбүгэ сиэрин-туомун тутуһан сырдыкка талаһыы диэн буолар. Мирослава Антонен бу үктэлгэ кэлиэҥ иннинэ төһө иистэнэр этигиний? Ото көннөрү бытаххай-татаххай истэргэ иһин биир тимэҕи тигээһиҥҥэ, көннөрү өрөмүөҥҥэ эмиэ иһин биир кыттаҕын буоллаҕа дии. Ону эмиэ тигээҕин. Ол гынан баран маннык улахан үлэни уонна маннык улахан быыстапкаларга, международнай күрэхтэргэ кыттыахпыт диэн биһи өйбүтүгэр даҕаны, түүлбүтүгэр даҕаны суох этэ. Онтон бу саха оһуора-мандара, сиктэрэ эйигин туохха ииттилэр дьэ? Холор биһиити Мандар Уус кинигэтин олох энциклопедиябыт курдук иннибитигэр уурнаһытаммыт, туттабыт. Ити Мандар Уус этэрин курдук иис-күүс диэн буоллаҕына, ол аата күүс диэн иһин биир күүстээх санаалаах дьахтар бу маннык иистэри, улахан үлэлэри айан таһаарар эбит дии саныыбын. Сөп махтанабыт. Аһа, дьэ бу диэки баран истэхпитинэ, өссө эһиги таҥас лоскуйдарыттан тикпит киэргэллэргитин көрөбүн, Людмила Петровна. Аһа, дьэ бу саха сиригэр маннык техниканы аан бастакы эһиги киллэрбиккит диэтэхпинэ сыыспатым буолуо дии? Суох сыыспаккыт. Тоҕо этэргин саха дьахтара былыр даҕаны алдьархай харыс этэ. Материалы материал курдук харыстаан, онну туһаҕа таһаарар диэни мин өрүү ааҕабын даҕаны, истэбин даҕаны. Ол санааттан дьэ бу кыра бытаххай ордубут кыраһыктар киһи туохха туһаныан сөбүй диэнтэн дьэ бу бэйэтин бэйэтигэр ыпсаран киллэрэн баран ону тэҥнии тутан тигэн таһаарар ньыманы бу айан таһаарбытым аҕыйах сыллаахха. Ол оннуктан дьэ бу бэйэм группам дьоно төһө ылыныллар эбит диэнтэн дьэ бу араас кинилэргэ туох задание биэрэммин дьэ тугу дьүһүйүөххүтүн баараат техникатын үөрэтэн биэрэбин техническэй өттө наһаа үчүгэй чэпчэки да чэпчэки ол оннугар дьэ өҥү кытта үлэлииргэ наһаа улахан толкуй үрдиир бу дьэ чахчы художник хараҕын дьэ манна киһи эрчийиэн сөптөөх эбит онон эдэр да ыччаттарга эбэтэр чэ кимиэхэ баҕарар бу хайдах баҕарар тэттик да киэргэли оҥоруохха син улахан да киэргэли оҥоруохха син суумкаҕа да оһуору түһэриэххин син таҥаска кытта түһэриэххин син эбит оччотугар киһи наһаа киэҥ маннык эйгэ буолан тахсар биһиги суумкаларбытыгар ханнык баҕарар шопер да диэн суумкаҕа оһуор гыннахпытына этническэй тыыннаах бэйэтэ туспа суумка буолан тахсар эбэтэр бу маннык тэттик буһуумкаларбытын тутаһыртахпына биллэн турар дьон хараҕын наһаа күүскэ кинилэр тардаллар. Сем Людмила Петровна манна көрдөхпүнэ дьэ эһиги ордук айылҕа өҥнөрүн сөбүлээн туттаҕыт уонна дьэ бу саха ииһин саамай биир кистэлэҥэ оһуору өҥү-дьүһүнү сөпкө аттарыы буолар эбит оччотугар. Ото итинник тыллар истээччибит биһиги. Оттон мин өйдүүрбүнэн биһи олох кыра оҕордахпытыттан бу бэйэбит эйгэбитигэр, бэйэбит айылҕабыт өҥнөрүгэр, дьүһүнүгэр барытыгар онно улааппыт дьоммут. Ол аата олох испитигэр бүтүннүү ол иҥэн сылдьар буолуо дии саныыбын. Онон былаана саха киһитэ, саха дьахтара ордук кини намыыннык көрөр. Намыын өҥнөрү сөбүлүүбүт биһиги. Намыын өҥнөрү туттаммыт кинилэр араастаан дьүөрэлээн бу тутан көрөн хабан бу үлэлэрбитин таһаарабыт. Бу манна салгыы барар буоллахпытына өссө атын блок кэллэ. Бу холобура эмиэ куукулалары оҥорон таһаарыы диэн эмиэ баар. Онно сөптөөх бу эмиэ паннолардаахпыт. Ону таһынан бу Саха сирин отонноро диэн сыалай алта үлэ эмиэ паннолардаахпыт. Өссө салгыы этэр буоллахпына, традиция курдук холобура группаларга эһи бэйэҕит иккэрдигитэр эмиэ бэйэ-бэйэҕитигэр өйдөбүнньүк көбүөрдэ оҥорун диэн көбүөр бу бэйэлэригэр оҥостубуттара баар. Бу ону кытта бу таҥаска эмиэ киэҥник үлэлиибит ити баарын көрөн аһарбыппыт курдук оноолоох сон барыларыгар баар ханнык эрэ группа бу маннык таҥалай соннор бааллар ол олорбутун кытта биһиги араас күрэхтэргэ сылдьабыт бу витрина дьэ бу араас тэттик киэргэллэр витриналара турар ол онно дьэ хас биирдии киһи бэйэтэ дьэ Ис баайа манна тахсан кэлэр. Ис баайа барыта манна тахсан кэлэр, дьэ кини тугу дьүһүйүөн баҕарар. Ону олох күүскэ, олох умсугуйан үлэлиир дьоннорум эмиэ тахсан кэллилэр. Бары наһаа астыналар, наһаа үөрэ кэтэллэр. Онон бу маннык киэргэл эмиэ олохтоох буолуон сөп эбит баҕалаах дьоҥҥо аһа диэн оннук толкуйдаахпын. Оччотугар бу таҥас сыыһын быраҕан кээспэккэ, оннооҕор бу ытарҕаны кытары оҥоруохха сөп эбит дии. Оннук оҥорон таһаарыахха сөп. Бу тэттик киэргэллэр тустарынан бу техника туһунан ити айар кинигэ кыһатын кытта биһи үлэлэһэммит саҥа пособие таһааран эрэбит. Өссө биир серия тахсыаҕа бэһис уже кинигэм буолар. Ол ону бу март ый диэки бэчээттэнэн кэлэрин уже күүтэбит. Оччотугар бу таҥаһынан киэргэллэри тигиэн баҕалаах кыргыттарга улахан пособие буолар буоллаҕа дьи көмө. Пособие да буолар уонна мин Бэйэм уһуйуллааччыларым элбэх киһи бу техниканы бэйэтэ үөрэтэр мастер-класс ыытар кыахтаах. Өссө биир туох саҥа проект проекка киирэн турабыт. Бу былаана Башкортостан Башкортостан туоҕа Башкортостантан биир тэрилтэ ыҥырыы таһаарбыта. Бу норуот муудараһын хомуйуохайын диэн регионнарынан, бу бүтүн Россия үрдүнэн. Ону биһи регион быһыытынан эмиэ бэйэбит сахалыы туохтар өс хоһооннорбутун, эбэтэр бу хотугу норуоттарбыт өс хоһооннорун барытын дьүһүйэн таһаарыахтаахпыт. Бу манна бу мин коллективым эрэ үлэтэ турар. Манна Хүрбэккэ икки группа үлэлээбититтэн Хүрбэккэ үлэ тахсан турар. Ону онон көрдөхпүнэ холобура кыра кээмэйдээх хайда эрэ бу били иллюстрация курдук да буоллар, бу киһини наһаа сайыннарар эбит. Эмиэ сайыннарар үрдээн интэриэһинэй улаханнык толкуйдатар үлэ эбит. Инньэ гынан элбэх улуус биһиэхэ кыттыһан үлэлии сылдьар, мин улахан маастардар кытта кэпсэтэн кинилэри кытыаран биһиги бүтүннүү региональнай маннык улахан блок композицияны оҥорон таһаарыахтаахпыт. Холобур, бу олорор муккун, мутуккун кэрдимэ диэн. Уонна ньуччалыы бүрүгүөтэ хайаан да баар буолуохтаах сөп. Эбэтэр бу дьадаҥы киһи үс куобах суорҕаҥҥа бүрүллэн утуйар диэн, баай киһи иннэ бүргэс үрдүгэр утуйар диэн дьиэлэрэ атын, дьиэтин иһин тутула атын, түннүгэ кытта атын, суорҕаннара атын уонна бу оннооҕор иннэлээхпит. Холобура ити холобура ааптар бэйэтин дьүһүйүүтэ. Итинниктэн киһи наһаа үөрэр. Ол иһин мин кинилэр хас биирдии үлэлэриттэн наһаа үөрэбин, астынабын, тустаах кэмигэр сүбэлээн биэрэбин, ханна эрэ хайысхатын уларытан да биэриэхпин сөп. Ити курдук эйэ-дэмнээхтик биһи алтыһаммыт билин дьарыктарбытыгар үөрэнэбит уонна ити курдук бары тэҥинэн үөрэ-көтө түмүктээн таһаарабыт. Людмила Петровна онтон дьэ бу иистэнэр, айар, тутар дьахтар ис санаата, олоҕо көрүүтэ хайдах буоларый? Наһаа баай буолар. Киһи ис санаата наһаа баай буолар. Мин кинилэртэн бэйэлэриттэн наһаа сөҕөбүн. Бэйэм иистэнньэҥ кыргыттарбыттан ис санаалара бурдук дьүһүйүллэн тахсыытыттан кинилэр ис кэрэлэрэ тахсар бу. Олох туспа көрүүлэрэ тахсар. Бэйэлэр туспа формалары таһаараллар, толкуйдары киллэрэллэр. Бу барыта ис киһи ис баайа буолар. Онон мин хас биирдии киһи үрдээх интэриэһинэй киһи ис туруга наһаа киэҥ, баай буолар диэн олох итэҕэллээхпин. Онтон баҕалаахтар барыларын үөрэтэҕин дуу эбэтэр таланылаҕын дуу? Талар кыаҕым суох. Оннук талар диэн арыы туох сыыһа буолуо дии саныыбын. Онон кэлбит дьоно диэн. Оттон биһиги биллэн турар дьиэлээхпит туох хосторго маннык бэйэбит Биһиэхэ остуол эрэ наада. Остуол, олоппос уонна сырдык уот эрэ наада. Онтон атынын бэйэбит ситэрэн, бэйэбит үчүгэй бадык наардынан, графигынан үлэлэһэбит. Людмила Петровна, бүгүн биһиэхэ дьэ бу көрөөччүлэрбит суруйаллар, быыстапка ханна буола турарый, хаһыс чыһылаҕа диэри диэн чуолкайдыыллар. Быыстапка оттон бу тохсунньу хүрбэ үс күнүгэр саҕаламмыта уонна олунньу ахсыс күнүгэр бүтүөхтээх. Ол быыһыгар буолан бу өрөбүллэргэ манна маастар-класс бөҕө буолар. Оннуттан баҕалаахтар кэлэн үрдээх үчүгэйдик үөрэтэллэр. Сүнньүнэн барытын уһуйуллааччыларын бэйэлэрэ оҥороллор. Онтон алтыс чыһылаа буоллаҕына биһиги дьэ закрытие оҥоруохтаахпыт быыстапкабыт хабыллыытын. Ол онно дьэ туох баар коллекция бу араас күрэхтэргэ сылдьыбыт коллекцияларбыт кыайыылаах коллекцияларбыт көрдөрөн таһаарыахтаахпыт дьоммутугар сиргэбитигэр ону бэлэмнии сылдьабыт. Онон күндү көрөөччүлэргэ кэлэн кыттыһын, сылдьын, ыалдьыттаан диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна дьэ бу уон сыллаах үлэҕит түмүгүн эһиги кинигэ гынан тиһэн таһаарбыт эбиккитчи, Людмила Петровна? Бу манна көстөрүнэн оттон бары даҕаны түмсүүлэрим, группаларым даҕаны үрдээх үчүгэйдик үлэлэстилэр диэн бары өйдөбүнньүк. Өйдөбүн уопсанан ханна сылдьабыт даҕаны өйдөбүнньүк оннугу араас альбомнары оҥоро сатыыллар. Бу бэйэбитигэр диэн уон сылбытыгар диэн бу маннык икки үстэн тахса страницалаах кинигэ суруйан таһаардыбыт. Сүнньүнэн хронологически ханна сылдьыбыппытын, кимнээҕи көрсүбүтүн туһунан суруйдубут. Онтукабыт киэҥ бөҕө буолла дьэ биһи сүүрбэттэн тахса аҥардас Россия уонна туох иккэрдигэр международнай таһымнаах күрэхтэргэ сырыттыбыт. Ол олортон дьэ бу аҥардас этно-ратаҕа биһиги тоҕус коллекциябыт кыттыбыта уонна оттон араас таһымнарга алтата бастакы миэстэни ылбыта, үһэ иккис миэстэни ылбыттара сөп. Ол туһунан бу маннык альбом оҥорон таһаарбыппыт. Маннык курдук хабааннаах. Сөп. Ону кытта бу бэйэм түмсүүм дьоно ити араас сырыылардаах буолабыт. Холобура Баайаҕа сылдьыбыппытын, ити Гагарин куоракка сылдьыбыппытын, Минскайга текстильный букет курдук сылдьыбыт араас сырыыларбытын эмиэ тиһэн кинигэ оҥорон таһараатыбыт. Онтуга ол биһиэхэ аттан барыбытыгар наһаа үчүгэй өйдөбүнньүк уонна биллэн турар хаамай оҕолорбутугар, сиэттэрбитигэр дьэ хаамай үчүгэй өйдөбүнньүк биһи туспутунан кинилэр тылбытыттан булбакка бу кинигэттэн өссө дириҥник билиэхтэр диэн. Сөп, аха, Людмила Петровна, дьэ бүгүҥҥү биэриибитигэр кыттыбыккытыгар махтанабыт. Аха, эһиги үлэлэргитин көрөннөр, дьэ бу саха далбар хотуттара үөрбүт буолуохтаахтар уонна кылгастык истэниэн баҕалаах дьоҥҥо баҕаһанаҥ. Баҕа санаатын толорон иһин. Баҕа санаа кэллэ даҕаны, ону киһи олоххо киллэр даҕаны дуоһуйуу ылыахтаах. Бу баҕа санаа туолуута дуоһуйуу буолар, ол аата дьоллонуу. Онон баҕа санаатын киллэрэ туран, дьоллоох түгэннэргэ дьоллоох түгэннэргитин элбэтэ турун диэхпин баҕарабын. Сөп, махтанабыт. Аха, күндү көрөөччүлэр, манан биһиги быһа холбонуубут, түмүктүүбүт. Көрсүөххэ диэри.